percobaan ketiga bro. Percobaan pertama, kedua gagal, ketiga mudah-mudahan ini berhasil. Sini ada 2 burung bro. Nah kelihatannya kita zoom ya. Nah, ada 2 burung bro. Kelihatan nggak bang? Abang kelihatan nggak? Ini nyangkut teman. Nyangkut daun. Iya. Ya, lepas aja. Ambil di daun lemnya. Ya, kabur semuanya. Nanti pindah ke situ bang. Hah? Ya, nyangkut lagi. Ya, berhasil bro. Berhasil ini dia. Nih, ini percobaan keempat ya. Percobaan keempat nih baru berhasil nih. Mudah-mudahan di kelilingnya masih ada lagi. Oke, kita copotin dulu lemnya. Kita amankan dulu bro burungnya. Ntar kita cari lagi burung yang lain. Masih di pohon jambu ya. Mudah-mudahan masih ada lagi temennya. Oke bro, ini strike pertama nih. Langsung bunyi bro, gacor nih. Burung liar. Oke, kita cari yang lain. Mudah-mudahan strike lagi bro.